Вайн ламанан районашна болчу нахана, гӀуллакх херчашна иштта машина тӀеярца, дӀаса карахь йолчу хьаэца, цуьнан хала ца хир, вайн ламанан нахана тӀехӀоттина къизалла юй. И АллахӀ цӀе йолчу Далла бен къематан де вуно хир ца хир суна, кхин дӀанеха боккхий балхаш бара. Хьалхарчу денехь массо а боьрша стаг дӀагулйира. Немцой тӀекхача бу окопаш яха еза вай аьлла. Массо а 10 шарахь лакхахь верг дӀагулйира. Буйса цаьрга тӀаьхьаяккхийтина Ӏуьйранна дуьнен чу сатассачу ханахь хӀара хӀусамех пхи-пхи салдате, собирай вещи аьлла. ХӀун эцург яра цара хьан? Чохь цӀена дац ахьа, ша тӀеюха хӀума яа яцара, ладедара гӀуллакхаша дуй. ХӀун эцург яра цара? Бер эцур дара, кийла сахь эцур дара, тӀеюха хӀума эцург яра. Когаш кордина, корта Ӏори, когахь тӀаьхьа дацуш, арабахира вай. ХӀунда аьлча тӀейогӀуш яра, шад бара, ло дара. Иштта чӀогӀа халам баланаш, чӀогӀа, хӀунда аьлча цу, аз тхайна 30 шара Ӏилма дешна. ВуьдӀа Ӏаьржина Жабраил вара, 12 къам мотт хууш. Цуьнга элира, со ма дӀавахна вара, аха, бабба олура, баба, бабба, къематан де дуй те, ах ма ду, элира цо. Ва ца бохкуш баккхий нах, гӀелла нах ма бара. Уьш цхьана хьайра яра цишка кхин йисте чу а хьовза бе, чу гар нах кхоссе байура. Денаш ца гуьттуш вацара. Даьхни, жӀаьлеш бакъдолуш ду кхаъ, вай дохуш, тӀе а Ӏехуш, делхуш, хьан бӀаьрга дайначу Къуръан вайн бӀаьрга хьадайна ма доцу. ТӀаккха хӀунда аьлча иштта дохо дуй лаьхкина цу вагонаш, товарный вагонаш яра. Ас тӀехь дуй, хьал тӀелехкуш, топан, автоматан бохуш детташ. Хьо мичара вуй, хӀаре, эзе, хьо гаргарина овший дан дацара, кара волла-волла ла, аса хьал тӀаьхьалкхоссар бе. Вовшашна хин дӀаса дукха нах къестира вайна. Вай дӀадохойначу хана 50 градус дӀакхаччалц шела яра Северный Казахстан. Цигахь шелана а, мацалла а адам дукха далира. БӀаьсте яьлла шуна цхьа татеш ю бахьаш бацаш яра, овший яьлла бестина дукха адам далира. Иштта мацалла бераш хьада бахуш дӀадехура бераш, дацара, хӀун лур дара ахь? Иштта чӀогӀа баланаш, халонаш цига хьегна йолуш йолу, оцу велла верг дарс дара хьакхуш. Аху кӀел подвал яра цара, оцу контора кӀел. Велларг пхиъ валахь, итт валахь, оцу буха вахьа вилли витура, дарс саццалац. Дарс сацначул тӀе дӀаволла ма веза цхьа бахьана дина. ДӀаволла вахана болхачун я хӀума ма яц. 57-й бакъо ма ялира вайна. Дела везано хьалха богӀуш берш нахера вовшашка дехуш цӀа кхаччалц. Хьан цӀа кхаччалц кхин карахь дан ма дац, билет эцна кхин наха вовшашка гӀодаш цӀа бахкина нах а бохуна, кхин карахь ахчанаш дацуш. Дела везано дара, гӀиллакх ма дара, гӀуллакх ма дара, вовшашна гӀо а ма дара, хьайна дуй, эцу дуй, и къонахчул дуьнен чохь вайн цӀарина дӀабохуш дӀаяьхьна Казахстанехь а, хӀунда аьлча дуй, ламазца, мархайца, хьошаллойца, нагахь санна эццул меттачу хана чу кхаьччи, цигахь цхьана хьошалла кхаьччи, шайн берашна а яла яц цу шиъ, дан хӀума далазина ца Ӏара. Иштта баккхий баланаш бара, юха цӀа кхаьччи, цӀахь иштта цӀахь халам бахкара, цӀа цхьабарш ма, хӀунда хӀума долуш ма бахкара, хӀинца вайн кхоалгӀа дакъа цигахь ма ду, Казахстанехь. ЦӀа бахкачу кхуза дӀатарбалар, цхьабарш ламанца шаьш хиллачу шотой, нахча келой, чӀабиллой шаьш хилла-хиллачу хьала дукха ихна уьш. ЦӀа бахкачу юха Ӏадило ца битуш юха тӀаьхьа вахьа бахна. Масийттаза дезал хьала бигна ас, хӀара вайн ю шуна, хӀара ацана ю шуна, хӀара кхечу ю, хӀара хьана ю шуна, ас шуна йоллу ма, ас зилаша долу ма дӀагойтина ас масийттаза.